Joto chini tini Toima Dongur sub division, sub region, chini Korbouh region ni bsing yo, boro tini smai tanglai ha, smai tanglai paimo ni yakgu te khe chung keha chini YBA ni slogan chung rilai nai, aini loge joto no slogan wo khorang tuisa khruh nai hing ye joto no pal sai ou. Haphung hathái! YBA! Haphung hathái! YBA! Tuisa tuiphi! YBA! Tuisa tuiphi! YBA! Tang chánaima! YBA! Tang chánaima! YBA! Chakri khenai! YBA! Chakri khenai! YBA! Harung chuai chánai! YBA! Harung chuai chánai! YBA! Driver khenai! YBA! Joto ni baoh ye! YBA! Joto ni baoh ye! YBA! Bru ni baoh ye! YBA! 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 Joto joto chini sakni chini Bromnang Soba Bagra, akhe Central Headquarter ni, chini Central Committee ni bromnang Advocate GS, chini bromnang GS, bodei kheno chini Central Committee ni chini bromnang Chief Organizing Secretary kam Anando Region ni President, khe bodei kheno chini Central Executive Committee ni bromnang chini Finance Secretary, bodei khe chini tongphi ou ex spokesperson bromnang Doctor GB Herbert, khe bodei kheno para ni Choudhury, ro Tuisarangja region ni bromnang president, aro ni OB rao, advisor, khe joto para ni phainai rao no, chung YBA ni ong ye, ba central ni ong ye hamyagmo ri ye, kauthai thai ni sanma jora mai ni khakchang phi ou. Joto chung para khongha se, chung le maximum Anando bazar wo bazar pala chánaima rao le joto si ou. Hostel, school tong phuh nching yo joto jon hing ye chakri pho khe tong ou ba, chini loge yo chakri khe ou, advocate khe ou, bodei khe chakri khe ou khe gbangma chung CSP rao khelaipai ou khe, omo ni baoh ye, bini bsa rao pho gbangma strategy apply khe ye, drao ye tongmo ni baoh ye, lai thanngnaima wo 1992 nching yo YBA founder rao case chámo nching yo chini record rao nai ye chung, abo dei khe ye gbangma jail rao ma thanngpaimo rao, ain ni lama wo hing ye ma tongmo rao chung si ou. Khe abo dei kheno chakri bu khe tong hing khe, chung no hostel life wo je, chung no ruhmo bai no, YBA pho no bodei khe ma khe ha, chung gbangma bo mchi ya ma tong ou khe, abo dei kheno aini YBA ni je, ang no sini yamo le John Molsoi hing no pa no, thaka bina pho officially pho si ya, age sa ya khe si ya ang ha. Jak bodei kheno chung ma tanglai ou, 1992 nching yo, bosi 23 YBA ni je struggle khe thing yo, nrao joto ni contribution tongpai ou. Chung Dergang ching yo, Toimamuri, Assam, Mizoram, tai pho chini speaker sa sa thanng ha, brao intentionally de, intentionally de brao samai ya. YBA ni A to Z documentary chini thing yo sar sar hoih gadi hing ye, constitution chi suru khe ye, pah nangmo lapai ye, 1 year chung bai contact wo kroi thanng ye, yakgu khe brao sa ha, chung le YBA le bodei khe se registration chung ta khe snam mai ha. Bari khe khaphang chung kham ye, muhtoi krai ye ma tong ha. Tai samo, chung jati Bru hing ye, Reang hing ye pho soi tong thou. Chung dormo bai pho palung mai ya, party bai pho palung mai ya, ma bai palung nai, YBA, YBA ya khe chini le maha pho blam tui kha hing ye, chung YBA ni je tuithemo bai khe ye jati chini brekhe drao naima hing ye chung samung tanglai ou. Bangma laithanaima wo chini Kanchanpur sub division ching yo Monu Soilen Taro wo Chini Bru ni zaga wo, chini aro Chakma pho tong ou, tre tre kongbara tong ou, skam pho tong ou. Abo dei ma zaga rao wo ha rao la ni hing ya, chini Bru rao no asuh khe ye state khe nuh ou, aro se firing range khe ni hing ye government rao ni naisuhmo se, puji rao ni aro Charmari kauthaima. Slái rao kaham de tong pho, hamya de tong pho, kaukhouh ye, abo no training ri ya naima center khe ni hing ye, firing range khe ni hing ye, Monu Siring tao onglai tha. Sbo nangkhruh phai abo dei pho. Aro kchaoh som kormo hing ye onglai tong khe chung mairuh nai de abo, dormo bai mairuh nai de abo. Bodei khe ye chung bangma zaga wo, Jampui ni Kompui Dima rao wo, kormo mtui rao bai rape khe yag ou. Abo dei khe Kanchanpur ni Eco Park rao wo, chini Bru broi rao no hostel ni tuinang ye mthoi yag ou. Bodei khe Korbouh rao wo rape khe ye, bodei khe gbangma zaga rao wo, chung Birchandra Monu rao wo, chini Bru broi rao no bike rao bai khe puja ni somoi yo khe berai ri ye, rape khe ye, brekhe tong ni, brekhe chá ni chápai ye, bike yo ni krai thoi mi hing ye porjonto phi yag ou. Keha suh political party rao bo no objection khe keha arrest khe naima ni demand khemo de no ha. Ba sani thanng khe chung moha mondoli, Hindu phongthou, Christian phongthou, keha mondoli bai pho khe thao ya ba ye, abo no strong khe ye demand khe maimo tini last minute ya pho. Khe bodei khe ye, sudu Tripura state wo ya, Assam wo pho, bodei ma bangma chung malai ha. Ong khe, tai je samo, Mizoram wo ni ma, still Assam wo ni taoh wo chini Tripura ni je registration bai, taoh wo brao run khe ye tong pho, YBA no. Mizoram ni khe mang tha samai ya, brao chini thing yo ba data la pai khe, chini no nai ye copy khe ye, je Tripura mo zaga khe Mizoram, je zaga chini headquarter zaga khe Aizawl, abo dei khe brao abo no correction khe ye, taoh wo khe brao separate khe ye headquarter Aizawl wo khe ye thanng ha. Abo kau sa khe chung tini gonta gonta sa pho pai ya. Bari khe khaphang wo muhtoi khlai ou. Chung no waiha wai suh phone khe khlai ou, sir kaham de hing ye. Chung khe sa ha, idaning yo chung le chounglai ye tong ha. YBA ni moto nching yo, YBA ni three tier ongmo, chung abo no four tier de, fifth tier de khe nai, central ni level ni, erpore khe regional committee, skang khe chini primary committee rao tong ou, abo no branch khe nai de, ba oblique khe khe nai de, chini regional ni tola wo sub regional committee ni khe ma nang nai de, flag ni colour brekhe ong nai, brekhe brekhe ong nai tai chini brom nang GS sa ye khnari ha. Skang ni chini record ni mote yo khe 13 regional committee tongmo, taoh khe 22 above ong kha ha. Idani yo chini Kurma sub region wo ha, Unakoti sub region wo ha, Longkai ni se Kheda regional committee wo ha, Nepal Tila sub regional committee wo ha, Tausiha Mohi wo ha, bodei khe chini Bengal wo ha khe ye, Assam wo ketham bai khe, Anandon chi suru khe ye, Dergaon, Nobojoi, Kanchanpur, Naisingpara sub region, Sagansen sub region mo dei khe chini 22 ni above wo ha. Broi mthoh bai khe 23 rao khe. Ang bai ye tai chini speaker kaham kaham rao sa ye khe na ha chung no. Kma ni jora wo pho chung bahchanai nang nai. Tai pho chung si ou, Korbouh wo chung already rape case rao ong pho, chung rally rao khe ye, khasa khe chrih ye, je taoh wo phai mdei kheno chung Anando Bazar nchi yo, Gosiram nchi yo, Kanchanpur Dosda nchi yo phai ye, chung rally rao khe ye thanng ou. Taoh wo ni jora pho chung Korbouh wo still active khe ongmo nuh ya, sui ye tong ou. Amo ye chung chini local ni Korbouh ni ong ye YBA ni kaham khe buskang wo bahchanaima hing ye chung bar bar salai ou, bung chini Anando khaoh bo thanng ou, chung bo phainai, abo dei khe chung taoh sisa relationship khe naima, ro Bru songsanai mthoh hing ye tong ou, Doctor Himanta. Ang phi Doctor Hemanta song brao abo mthoh rao khe tong. Nai di chung sa jora ong nai hala. Divide and rule policy hingmo le chini Bru ni sahka no bang tha ou. Dormo bai kha phi ya chung no. Party bai kha phi ya chung no. Difference NGO bai kha phi ya chung no. Mudda khe je moha ni issue no thoi bang khe, thang bang khe ong tongma khe YBA. YBA skang pho chung je imang nuh ye 2018 rao wo asuh regional committee rao kroi ong pho chung bari khe ye, taoh wo nrao ni je bo, bodei khe ye settlement bu ong ya kho abo rao wo, imang khe ye chung hor bai sal bai khe bata para rao wo nouhba to phai ye chini brouh to ha chung dei khe ma, hathái hathái yo tongmo ba. Chini bromnang president aphuh le Sontu se president, ang khe vice president. Abo dei khe chung onglai phuh rao le Toidu rao no chung bari khe ye, brekhe ye, baihkhouh ri tuibi nai. South Tripura rao wo chung bosi broi ba skang rao wo chung kuai phang rao wo broi sung tham dei khe chung YBA rao pho khe pai ye phaimo. Taoh wo kmang pai kha nai di. Ang bai ye, tai samo dei bagan khe dei se ongphi tong si ou. Mlai rao, duma blung rao khe dei se ongphi tong si ou. Bari khe khaphang sa ye ma tong ou. Taoh le chini pho aro, chini ata Bolku ni side wo location tong ou, boro bo tongphi ha. Chung bodei khe ye entire Tripura no Khowai ni je abo keha chouh para Bru ni khui ye le, chung je compact chini Bru tongmo le, chini YBA bai khe ye, chung remote control khe ye samung tangmai hing ye, nrao ni sahka wo chung daito ri phi nang ou, abo ye time je para mung sakhouhmo, abo para rao no nrao waiha bai khe tongmai ya ong pho, para khongnoi khongtham, khongba khongdouh khe ye, nrao aro get together khe di, nrao bai phaipai mi ang khe chung central pho phainai, bangma region pho taoh wo bodei khe ye, toisa rao joto tong ou samo, tausi hamoi to tong ou, bodei khe chung kanang taoh pho khanai, chung tre tre ni region bai khe combine khe phai ye, bo je, bo Toima Dungur, bo area no chung bari khe important ri chu ou, bo ekdom rangjak zaga dei khe chung ma tong ou, bo siporti chini Bru rao bangma Assam pho hing di, Bangladesh pho hing di, Mizoram pho je Hindu ongnai rao le, ba Tripura pho je Hindu ongnai rao le bo Toima Dungur wo phailaimo rao chini thing yo knowledge wo tongpai ou, ong bai ye. Bo le ekdom Agartala pho hingmaimo jat, capital pho hingmaimo jat zaga ong bai ye, nrao no chung pasai nai nai, Bangalore wo bo active tong ha, je kuno problem ong khe chung, rangkhau poicha, region ni target 20,000 khe 20,000 brao chung no account no transfer khe tong ou. Hing khe idani yo chung, Kanchanpur wo, Dak Bangla wo chung meeting rao khemo tong ou, chini constitution no amendment khe nai, tai phu je ang sa sa khuinangmo. Abo dei khe chini bangma haba lathi rao wo, nang thi rao pho chung support rao sai ou, nang ni hoite rao chung ideas rao pho tong khe chung no share khe di. Abo dei khe chung central pho hing ya, regional committee pho hing ya, branch ba unit pho hing ya mani chung bodei khe no pala khe unity khe samung tanglai nai hing ye pasai ou. Ang mi kau le sanma le bangma jati ni kau le sa ye khnari ha. Chung next time rao wo salai na, bisi chini pho mood rao hamya, aichu ni derta duita rao bahcha ye phailaimo bai ye, chung pho nrao ni je girja ni time rao no pho important ri ye, chung jang sisa thanng ye time rao khelai ha, khe thanngmani destination rao pho sisa tongmung bai ye chung tre bisi somoi lai ya, hing khe chini committee formation ni tui rao pho chung sisa short khe ye 5 to 10 minutes rao kau salai man bai ye, asuh kau sa ye no, nrao brao joto tini rao cooperate khe ye, rao meeting yo program wo phaimo bai ye, khakchang ye tre waiha, nrao brao joto no, kromo bai deramo tong khe chung no cooperation khe ye, buskang wo pala khe yapri se ye samung tanglai nai ye, pasai no, aini kau short speech timo ro, ro no pai ha, YBA, akhe Bru dopha, ksung ksung, ayu lo thou.